Бу кёзюуде къралны къалтыратып тутууну зорлугъу барады. Миллетни политика, джамагъат тамадалары Алийлени Умар аланы ичинде болуп, тутмакъда ёлелле. Джашауда кёпню кёрген джырчы алданнганын ангылайды. Этилген ишлеге разы болмагъан назмулары миллетни ичинде эшитилелле. Ары дери Исмайылгъа сый берген власть кёрмегенча, эшитмегенча этеди. Властдагъыла ариу билелле: Исмайылны тутсала, властны юсю бла аны хайырланнганла, сый берип, политика джашаугъа джууукъ этгенле тас боллукъларын. Исмайылны назмулары бек ачыкъды. Эки джашы бар эди Таубийни, апенди бла коммунист. Эй, бир-бирине этди аланы Сталин деген иблис. Сёзю сыйдамды, оноуу терсди, иши уа халкъгъа ташады. Эй, бизге этерин этгенди энди, онглу-онглубуздан бошады. Бал таракъланы балларын эмип, балауузларын тутдурду. Эй, Алий улу Умарны джойду, Сейитни джерге джутдурду. Эй, Ресейге тёре болалмады Сталин деген урия, шыкъыртсыз атлай, тауушсуз сарнай, къарангы болду дуния. Неда «Самаркъау» джыры. Эчкиге гаккы тапдыргъан, тауукъгъа бышлакъ сыкъдыргъан, джылкъыдан джюлле къыркъдыргъан, къойлагъа оноу тутдургъан Сталинибиз джашасын. Быллайны кишиге да кечерик тюлле. Хар заманда да джырчыны кёлтюрюп, Совет Союзну джазыучуларыны тизгинине къошхан власть энди джашырыргъа керек болады эртде-кеч болса да белгили боллукъ ишни. 1937 джыл Къарачай автоном областьда биринчи кере джырчыны 70 бетли джыйымдыкъ китабы чыгъады. Экинчи джыл джырчы Исмайылны 91 бетли китабы чыгъады. 1939 джыл Къарачайда адабият джыйымдыкъда 44 бетли китабын чыгъарады Орджоникидзе край басма. 1940 джыл «Дружба народов» бешинчи китабында Исмайылны чыгъармаларын басмалайды. Ахырында советлени культура журналлары «Огонёк» Семенлени Исмайылгъа аталгъан статьяны чыгъарады. Джырчы кертиси бла да сыйлыланы санындады. Ол къурманлыкъдан, балам, санга толу юлюшюнгю къойгъан эм. Ой, тай, тай, рай, да, ра. Юч ёзенден, балам, юч эгечинг келдиле. Ой, алайда келдиле. Юч да сюегин, балам, ала сени юлюшюнгден бёлдюле. Ой, тай, тай, рай, да, ра. Ала джылап, балам, санга тилекле этдиле. Ой,